People like us. Oto pulakene ko People Like Us. Omumati nguka ota kokelele shili meme. Ino dhimbwa kulanda iikutu iinene lwaali kashona opo kayi londole mbala. Ame nandi ye manga, ethimbo lya thiki ndje po nani. Wa lala po meme? Ee, owa lele po tuu nawa. Onguloshi inamu ka tyapula? Meme, owu shi shi nawa kutya haame omunhu womomamakitu. Monika, omulumenhu winya wefiku linya owa hala kutya ke shi woye? Haye! Ee, okaume nee koye. Shuuka ngaa mpoka. Monika, pwikina. Ove onga omwiidililwa meumbo omu, eemhango deumbo lange ou di shi nawa. Ondi shi shi. Owa manguluka okukala novalumenhu voye ngaashi wa hala, ashike inandi va halela monduda amu. Oompango dhoye onde dhi simaneka meme. Kakele manga ino uva omahokololo ogendji, mboka kaye shi aamati yandje, ihe aayakulwa yandje. Ovayakulwa voye? Owa hala okutya ngeipi? Iilonga yandje okuya momilalo naalumentu opo ndi mone oshimaliwa. Meumbo lalye? Meme, hamo handi ya eta muka. E, ngeenge ovanhu ove shi uda otae ku tile ngeipi? Kandi na ohoni miilonga yandje. Kehe gumwe oku na shoka e na okufuta osho wo mboka yi inekela mutse. Ondi inekela shika oto shi simaneke meme. Venasius, we ya po? Onde ku yuulukwa ngiini? Nangame onde ku yuulukwa kaamameme. Owu uvite ngiini okugalukila kegumbo? Kandi wete naanaa pe na elunduluko unene. Joseph oku li peni? Oku li kiilonga. Oto ya wu mu mone kongulohi? Osho itandi shi zimine kutya tate okwe ku pitika wu hakane omuzayizayi. Ohole ohole owala. Ka li e na nkene, peha lyokuzimina. Ye tate oku li po ngiini? Oku li ngaa. Meme okwa li oye ohole nongudhi monkalamwenyo ye nee ndishi, etamukululo kali shi epu. Wutya a li ongudhi onene kutse atuhe. Inatu imonena tuu kefumviko! Sha li ngaa sha yelithwa kutya inandi pumbiwa ko. Venasius, Onda kambadhala ngaa okupopya naye. Teopolina, Shono sha pitike ngaa nee. Tate oku shi kutya onda galuka? Eeno. Okwa popya sha? Ina tya sha unene. Ihe kandi wete ngaa ngele okwe shi nyanyukilwa. Ondi wete ngaa a fa a hala okwiipula ishewe, ihe haye iipolopolo we nee mukwetu Venasius. Iipolopolo ngaashi shike? Ngame itandi holeke uukwatya wandje nomukwetu. Nangame ondi ku uvitile etumba, na itandi ipula we wu holeke sha, ihe ino pumbwa owala pamwe okutumbula Mandume. Shika osho oshinima she eta ndje Teopolina. Mandume onde ya naye nonda hala tate e mu tseye. Owa li wa hala okumona ndje tate Nalisa? Edhina Omuvelo Simeon. Otandi pandula ngele to ithana ndje Veronica, tate. Kandi sheke nande kutya oshikwashike shekuwango shili aye. Etitano apa owa dja po womulumenhu, ashike Omaandaxa eya ovo owa va vo make-up. Ndika etokolo edhigu okuninga nonda kala nalyo oomvula odhindji. Nda vulwa nduno. Haiti, Simeon, ame onda hala okuwilika osikola ei nuupu. Omaihumbato oye otaa eta epiyagano. Alikana luumbata nawa. Oshike nda ningi inaashi ukila ko yakwetu? Ngame onda mana mo, itandi iningitha. Oshili Simeon, oto ka etifa ike oupyakadi ngee osho ike to twikile ngaho. Hangame Simeon, ngono okwa li oshikengelela, embungu moshipa shonzi. Mbuka owo uukwatya wandje woshili. Tate Naris, pitika ndje ndi ye aalongwa yandje oya tegelela ndje. Esiku olya lele ngiinye? Oh. Shampa a ningi omupangi, ono oha ka hala ngaa wu galukile kosikola. Kape na we shilwe tashi ku longo okulonga iilonga yi thike mpoka. Meme, kandi shi wo kutya owa li oshe ende ngiini kaa, unene mokuputudha ndje ongame awike. Kashi kale lela oshipu. Ngaashi andola omuleli gwokanona nee. Omusamane ngaa. Oh, wa tameke ishewe natango ndishi meme. Shampa a kala inoo hokanwa moomvula mbali komeho, Aantu onaa ka tya ngaa owu na epuko. Walye, naa dhiladhile ngaashi yu uvite. Ondjokana kadhi shi dha kehe gumwe. Ongoye ngaa we dhi popi ndhono. Ngele pamwe ine hala okuhokanwa nenge okumona uunona. Magano, nguka omupopyo owala. Meme, aakehe gumwe a hala shoka wa hala. Onda li ngaa te ti, pamwe limwe lyomomasiku onandi ka kala nomutekulu. Hmm. Shono itashi ningwa mbala kaya. Ashike esiku limwe onashi ka ningwa ngaa. Ngele onda hala uunona, Etokolo lyandje mwene. Ino kala nomutse omukukutu Magano, eshito osho lyu utha ngaaka. Hmm. Andiya ndi ye kuPaul ndi ka leshe nokuli. Taamba ano iikulya mbika wu mu faalele. Aalumentu oye hole omukiintu ngoka ha dhiladhila shoka sha pumbiwa. Oh, meme tse okuume owala. Mandume, muka omo mondunda yoye. Tangi unene tia Paulina. Ngele pamwe oto pumbwa omakumbatha ga gwedhwa po, tala owala mosikopa moka. Owu na olukeno ngiini? To dhimbulukitha ndje owala omumwamemekadhona. Nayo shitenya tuu nokuitegelela. Mandume, owu li wa taambiwa ko aluhe megumbo muka. Tangi unene. Andiya ndi ka tale omitsalo dhetu. Venasius, oshike ino lombwela ndje mentu ngwee? Ondi shi shi nale. Andola onda lombwela ngaa tate manga kuyele. Owu shi shi nale kutya ota kambadhala okutaamba ko egaluko lyoye. Oshili shika otashi ke mu halukitha nayi. Ondi shi shi ngaa ihe Mandume otwa kala pamwe naye oomvula ntano ngashingeyi. Tu uvithathane nawa tse ishewe otwa nyanyukwa. Ondi shi wete. Tse naye omuntu gumwe. Onda hala tate e mu tseye wo. Venasius, onkatu yimwe poshikando. Tate haye naana e li we nawa kaa. Ondi shi shi. Ino dhimbwa kutya okwa taamba ko omusamane gwohe. Nenge hasho, pamwe naMandume ote mu taamba ko tuu. Kiihokololoningomwa oyindji ngaashi shika nenge okugandja ehokolo lyoye lyu uvike, inda kepandja lyawo unheardvoices.africa.